الزول في اللون نوذن بوا ساكي ديون نمنادي ديزليت تقبيليث يتيدير دي فرنسا روفاين سكوسن دميس بوغني فونغون ديز كان تريوات نث وسيف ذا لاش نث صدقان يسان الدكتوراه ينس كواني منقطع بسيكولوجي ثلاثة متسيث نا بسيكولوجي سوسيال اكسبيريمونتال دي سوتونيغ وليد 88 اي سوف غاد اذ ليسنس وزالنس نمزوانون دي 99 وين ميسما شانسون كابيل ايدونتيتي ذي ونك نيون ونازور دو مذياز نحمل طاس سموح شربين ذي مذوي السين ريفولت اسبوار دون لا شانسون كابيل دي جل فوتسان بالمكان اي دي فرح سوف غاد دي فرنو كيم وذليس ويسكرا ذي ثمجيث ذي ثزريجين ثمجيث نا ايدونتيتي يس الحايوم دا كنا احمد نكاريد ولا ماتشي انت صيا ذا لي سمي فكر ازول ايدير او ليدونتيتي او بلوريال وكين رزقي خواس وما ينير الزول في لك رزقي الزول رشيد الزول يمس فريد مرة عند ملان مرحبا يسون نرتد ولتاني غاسول لما فكر سلام سلام تريد خطر نور أكيان نسلم غاد نكوني غا صغير فكاد دافغو كان تحاول شمش تروح وين ذا نواث غسقي خواس وذا كان شحايت قدلي سن تسوفوض بغير ما نحسب إما كانت لي زارتيكل سيانتيفيك ثوريض خاطر تشيني ذويني خدم الدكتوراه كي تدينا تزوانا ويفنا تفكر تحاول فلاك كريم سلايين ما إلا غا واني تسوق إيه كني الدنيا كني مس بوغني فورو لولا دي 56 دو بوغني فورو لاش لا صدقه سينا كين مث بيد البوين لانديبوندونس ان 62 ام تاس القبيل نصوب ارثم ديت نكشم ارثم ديت الجزائر أنقي عشاغ أرمي صوضة 25 سنة دير عمري فوق دينا لا ليسانس إلو أن بسيكولوجي أندوستريال نا بسيكولوجي دو ترافاي سي نقص لا غاد روح على فرنسا وكلا خدمة أن دكتورا تزوارا نورمالمون أن إرغونومي خدمه اون اني ديرغونومي اسمي اوريسو فيراوار او دو فيرارا ان ستاج اون انتربريز دونك فيت دو لا ريفيري ديال كليه روح على لا سوسيولوجي بلوز اكزاكتومون على لا بسيكولوجي سوسيال اكسبيريمونتال دي ناريد يد خدمه ان دكتورا اون بسيكولوجي سوسيال اكسبيريمونتال بورد بورد امسلاي اف لا كيستيون ليدونتيتي انا ثين كيث نان كوني سرق بعير دغا تمسلي تاكيم انت كيث خدمات اف شنا تقبايليت اي ميون شنا تقبايليت لكن سقارن سي لون دي مانيفيستاسيون كوليكتيف دو سيت ايدونتيتي تنكيث اكينا وي فعلا نورال سلقيت فو مشواري كاس دوان دونك الباكور يونيفرسيتير مالا غلطغا وقلك تشيني داكو غير نغفيني سكواسن اللي تروح موث من فرنسا دينا تروح تزاويت كي تتصامض تخمض شو تخمض وي فعلا نحكو داك كي سلقيت يعني حكو يا دام تي كي ديوسا يكون مشواري في فرنسا سي 81 ارثورا توخ ليك سكون فوني مقلب من تلات نهار كاتوغا ايه فوالا سي سا دونك بضغط دار فرنسا دي 81 روح غدا اكن نروح لناطاس قل مزيان سي ثمورت من الجزائر لا سي ثمورت من القبائل روح غد سون بورس دافي دي الجي في و يمعن 300 فرون فوالا دونك اون فوا جي ديماري دونك mon parcours universitaire au fur de Khodma Kagin dans une école privée pour enfants handicapés Khodma dans l'animation aussi auprès de jeunes enfants et de préadolescents Sinakin la directrice de l'école Kagin Bourach Mzeyni Gaouqna qui a la responsabilité pour leur enseigner ou les mathématiques. Donc, c'est un niveau primaire.
En 1986, la directrice l'a formée. Nous sommes au mois de juin, grand les instituts. On a ouvert une autre école, Carnas, le cours de l'avenir en 86, c'est qui a fonctionné comme association loi 1901. Et tout cela tout en faisant mon doctorat de sociologie. Hein. En 93, un choix vers la formation et l'insertion des jeunes. De 95 en 95, j'ai passé le concours de conseiller principal d'éducation pour entrer à l'éducation nationale. J'ai eu mon concours, donc j'ai travaillé en tant que conseiller principal d'éducation de 95 jusqu'à 2003. Voilà. En 2003, j'ai passé le concours pour devenir chef d'établissement. Voilà, de 2003 jusqu'à 2021, j'ai été chef d'établissement adjoint dans trois collèges. En septembre 2021, le tablier et laisser la place aux jeunes et j'ai pris ma retraite. C'est la région parisienne et je me suis installé dans le sud de la France. Voilà, D'un choix, un parcours universitaire et professionnel اي دي بوينا كي تسقسيها اكيد اكيد سي ولا غاتكون دوين يحمل الانثيرا دوين يكون حنا ثيرا دوين يكنو ذان يوغا في الزليت التقبيلي تا ويفانا غدا نيض ذا شو كي بوينا ثيرا اي واش تبغى تصاغو لا دغا في الزليت التقبيلي إيه ثورة يوار مشوار يظل يظل مشوار مد بولار لكن على فرنسا وفير دي مانيو أمزون تسلالي في السنة باسكو دي تمورتنا نكوني جوسكا لاج دو 25 ans on ne pouvait pas tout faire. On ne pouvait pas tout faire. Il a on n'a pas existé vraiment en tant qu'individu de façon autonome et indépendante. Donc, la guerre française, bah, c'était une actualité. Mais où est-ce j'étais voilà, j'étais moi-même. Je suis devenu moi-même libre comme l'air. Voilà. Et au travers des Français, de nous faire maintenant connaître le Kabyle, nous faisons les dagging, sera un Kabyle, sera un thème, c'est-à-dire l'entre les associations, si je voulais venir de mes amis les conférences, les universités. Donc voilà, il le sénat, Amzurouina, nous faisons dagging, il s'en a zéro, il s'en a mécanisme. دونك ذايني دا غي صاوبن ذايني دي صاوبن وكنا دا هذيك الشمار دي دي الشغل بين كوين يعني كنيس نقار اسي دابورتي ما كونتريبيسيون على سوفغارد لا ديفيزيون دو لا كولتور فوالا اي دونك خذ ما ينو ثم زوارو سيتي لو دكتوراه. Voilà, en sociologie, j'ai travaillé donc sur la question identitaire. Le titre de la thèse, il portait exactement le titre suivant, c'est Pression à l'uniformisation et stratégie individuelle et collective de différenciation sociale. يمين تحقر أني ثقيم مثل إذا السنة غمز روينا ثم سليث النار تصوح قر كل يوم دينا
امخيدي اجود امخيرا امخيراتي دي سفرورين امخيراتي دي سفين فوالا دونك دي شوراجين لانهم لانت الحوايج يخدم وفنام وفنادم الا انت الحوايج يخدم لا سوسيتي دونك لو جروب سوسيال كيلك سوا سا تاي كيلك سوا سا دينوميناسيون اي كل يوم نمكي تيدي واي بوتي تستيري واي بوتي تشنا واي بوتي س س س س س س منورينس واي بوتي سمسريكان فوالا كل يوم لي استراتيجي كيلس قال ال سون ديفيرونت ال سون انديفيديوال اي كوليكتيف فوالا. Et j'ai pris la chanson Kabyle comme mode, hein, de l'expression collective de cette différenciation sociale ou de cette défense de l'identité kabyle amazigh. Dans la thèse, il y a des textes, j'ai travaillé sur les textes de Idir Farhat et Mazir. Voilà. Si Nakin, une fois la thèse terminée, pourquoi pas continuer? كان يتسلم ويسيدي دي تولين تي كيو 5 ذاك دكتور نار دكتور سقيخواس اسكو يسال دكتوراه يخمي يخدم دكتور اينس دي تداويت باري دي درو دي باري 7 ارونديسمون يتزكا كي تي تسهم ازول اينس لو تيتر بريسيون لونيفورميزاسيون et stratégie individuelle et collective de différenciation sociale et ce qui l'aide de Gouss 88 le cas de la chanson kabyle contemporaine madiné contemporaine est-ce que enfin font ce qui c'est les tetrarchs chanson moderne engagée nar d'une façon générale dans même les classiques Jvan Slimane Azem Chérif Khaddam est-ce que tu parles uniquement de l'émergence de ces groupes modernes et de l'ancien d'Assaouen, Machidioun, Issoulas, Yougourthun, Tayaoula, etc., avec les chanteurs modernes, les précurseurs, Mazrat, Jamal, Allah, Makdiyidir, n'art d'une façon générale. Je me parle chanson contemporaine. Amiala Soukouas, c'est ce titre de quoi c'est Giti Wizi Nerazin Tsikhla. Arazoun Galan Rachid Alish. نتو اللي سين بالعيد الثالي نيل مزيان طاوس عمروش انت سكلاب تمدوث فرولو انت سوق قيلت محيا تيركوا نسكوس المسوبرس ذات كيد هون هموس خلان This would this I could see the clean equally. Zimramati Aounam stellet e transfer gathir gwa thamqet info at gmail.com. Akud gharu shudun GoFundMe. Alors, la chanson contemporaine, c'est à partir des années 50-60, mais quand on regarde la chose, c'est pas aussi facile, c'est pas aussi simple de faire cette différence-là. Parce que en 72, 73, il devient Schneegim Amaynouth. Hein, donc, il y a une rupture. La chanson moderne. Schneegim Atherer, voilà. Donc, il y a une rupture. Il y a une rupture. Schneegim Atherer, il y a une rupture. إلا قاد يروح على الضفير شويه إلا قاد هذه مقر أم زروين شنان تقبايليت أم كي دي فا مع المقر شنان تقبايليت أفون لي زاني 70 excepté Manx Slimane Azem, que je considère l'un des pères spirituels de la chanson engagée. Karas, il était dans une situation d'une chanson à caractère endogène.
دونك شفنا شوفي شفنا في منطقة قبيلة، شفنا في جرجر، شفنا في سدر، شفنا في فغريب، شفنا في سوراوين يتمحن فوالا، دونك شفنا في يزري لامو فوالا، شفنا في التراد، في التراد لا غير فوالا لا غير شفنا فين يعني سما راس شفنا كي ام زوارون اللي تي اسونسيلمون اون شونسون ديسكريبتيف. Qu'est-ce qu'elle décrivait? Elle décrivait la Kabylie, elle décrivait la difficulté de la femme, elle décrivait la Derf, elle décrivait Djurdjura, elle décrivait la robe kabyle, les spécificités du patrimoine et de la culture kabyle. Mais à partir des années 70, il y a eu une rupture thématique. Et cette rupture-là, elle est liée au fait que sur le plan politique et culturel, notamment en Algérie, le pouvoir a mis en place une campagne d'arabisation qui a marginalisé la culture berbère dans son ensemble. Et c'est ce danger, hein, avec la politique d'arabisation, l'uniformisation de la société algérienne, ce que j'ai appelé les textes officiels, ont voulu créer un Algérien unique, un et unique, mais duquel on lui a supprimé toute sa substance, hein, historique, culturelle, berbère. Ils lui ont retiré cette substance-là. Et le peuple kabyle, hein, berbère, mais kabyle en particulier, il a senti une menace sur son identité. Il a senti qu'il y avait une menace de perte de son patrimoine culturel, de sa langue, de son identité, d'où une réaction et une manifestation. Et cette manifestation, c'est la chanson kabyle qui l'a portée. Voilà pourquoi je fais cette distinction-là. Est-ce que c'est clair? Voilà. Et Inazor Non, c'est clair, c'est clair, c'est clair, voilà. c'est clair. Inazor Niger Schneegin Atherer, Naramainouth, eh bien, il a Idir, il a Farhat, Abdjamel Allam, Yat Manglat, Matob, Athmani, Ougadegekuli, Shurkin. Mais Vlad Maraï Moukhan, Mlih Mlih, Adam Zarb, les mêmes un gars comme Shrif Khaddam. Et puis même le principe même, c'était une résistance. Déjà, je me souviens qu'il y a au lycée dans à Alger, on se serait allé parce que non seulement il a choué mais on était sous la pression. Voilà, et puis des karma, je me souviens des karma à Hadarast Kabayit, à Tsouni Kouli, à Hadarast Kabayit, ou Nfahmara, et ainsi de suite. Et puis il y avait une certaine forme d'interdiction. Et les interdictions les plus importantes venaient dans les années 70. Qu'est-ce qui s'est passé dans les années 70? Le seul cours de berbère ou de kabyle qui a été enseigné par Mouloud Mamelef Flassi Aforbi, il a été supprimé. Sinekin, ils ont supprimé le fichier de documentation berbère qui était à Ben Aknoun. Quand ils l'ont mis sous scellé. Quand ils sont attaqués à ça, ils sont attaqués à l'aspect écrit. Le cours de Mouloud Ma'amri, c'était le seul enseignement. Donc c'était voilà. Et après, ils sont attaqués à quoi? Ils sont attaqués, le pouvoir s'est attaqué à l'oralité. Et l'oralité, il a interdit à Léonie Saïd Manguilat de chanter. La radio Kabyle chaîne 2, on avait réduit son taux d'émission. Voilà. Et ces éléments-là, à partir du moment où on a supprimé toute trace d'enseignement et d'écriture, on s'est attaqué à l'oralité. Or, dans notre culture, l'oralité, c'est elle qui nous a permis jusqu'à maintenant de sauvegarder, de transmettre cette culture et cette langue et cette histoire. D'où le danger qui a été ressenti. Si ça se fait, qu'il y a un peu de couvli ou un kini d'année de l'Zéret, un mandat de Tourbar, de Tamani Lhanach, donc, un qui te cause, Husras, un kini zik, trois l'air mahiaf, et tu gagnes miel, couvli, un mec, mais c'est un couvli, ce qui est même fait sous terre, ou l'insigne qui te mislait, un mislait, un sin, je suis un complexe, ou je sais qui, ma toile, tu as chauffé, tu as chauffé, nous,
محمد فلاق الى بيان اكسبليكي قبايلي بونو بونو ني ماس ماس شير فلاس فوالا قبيلي دي بونو بونو تاكيرا دي قا جاب الخرف يا بونو. اي فوالا جاب الخرف يا بونو دي تاكيرا كي تدي قا في اللاك وندرنش تاكير نقول لك زياده قبايلي لكن ما لا شفنا على الكومبلكس ني انا غاو ام صفات لي على السيستم يزغى شي خدام يميران يكس اكسس السيبور اكري ولا بلي مال مول مامري الا توشي البوبو الا توشي الدوان ديال الدواء دوا حلو دي ثيرا مي ولا انك نيكس ناس انك ني ضغا داك داسقسيو اسكو بوتيتر ليميرجونس دو لا شانسون كابيل مودرن سا نا با ايتي سويت à cette injustice-là, nous voilà une florissance, Sofiane, Mennad, Jamal Allam, Yedir, Chenoud, un chenir, mais chenir, l'environnement, est-ce que nous avons dit qu'il y a un samouloud, mais chenir, nous avons dit qu'il y a un samouloud une deuxième fois. C'est la parce que on venait de découvrir, Innova, on a découvert Sendou, on a découvert des contes, on a découvert qu'on avait une histoire, qu'on avait qui avait Massinissa, qui avait Jugurtha, qui avait ben, tout ça, c'était une découverte et il fallait surtout pas lâcher ça parce que knesina yider man sroh el kenz el aql ana tana romis oula chit oula nsiya voilà an rga el kenz el aql ana romis oula nsiya ana romis oula nsiya. C'est ça, le trésor nar. Le trésor nar, c'est notre langue, hein. C'est notre langue, c'est notre Exactement. Culture, c'est notre patrimoine. Et puis, je pense que les événements de 62 à 76, en fait, ce n'est qu'une continuité. Hein, parce qu'à l'origine, l'origine de cette marginalisation, de cette lutte, ou de l'oppression de tout ce qui est culture berbère, culture amazir, culture kabyle, il remonte à plus loin dans l'histoire, il remonte aux années 20, et le moment le plus important, c'est la crise berbériste qui a éclaté en 49 entre les arabophones du mouvement national et les berbérophones, ou plutôt les kabylophones. Hein. Les arabophones ont au devant de la scène, l'appartenance du peuple algérien ou de la nation algérienne au monde arabo-musulman. À l'Orient. Voilà. Par opposition, parce qu'ils ont, c'est le mouvement des ulama de Ben Badi qui ont mis en place, qui ont mis en valeur la trilogie de Ben Badis qui disait l'Algérie c'est mon pays, l'arabe c'est ma langue et la religion, l'islam c'est ma religion. Et ce triptyque, cette trilogie, elle a été mise en place, mise en valeur en opposition à la triptyque qui nous ont créé, la France c'est mon pays, le christianisme c'est ma religion et le français c'est ma langue. C'est par opposition à ça. Tout à fait. Mais il n'y a pas que le courant islamiste des mouvements de ulama, mais aussi les convertis à l'idéologie islamiste, si on peut le dire, qui étaient des communistes comme Mselil Hadj. Mselil Hadj, il était oui. un anarchiste, il n'a rien à voir avec la religion. Et puis subitement, il y aura plus arabes que les arabes, plus islamistes que les islamistes. Oui, comment tu expliques ça? Il faut pas oublier qu'il est passé par l'école de Shakib Arslan et compagnie et les orientalistes. Voilà. Donc après, c'est cette idéologie entre guillemets orientaliste ou arabo-musulmane qui a pris le dessus et en 62, de 62 à 76 jusqu'à maintenant, ce qui s'est passé, c'est qu'avec la politique d'arabisation d'une part et la marginalisation de tous les particularismes berbères, quand je dis particularisme, je mets ça au pluriel parce qu'il y a le chaoui, il y a le chleur, il y a le mzab, il y a le targhi, il y a le kabi, voilà, donc tout ça, et ben, ce qui s'est passé, c'est que l'Algérien arabophone, hein, ou la communauté arabophone algérienne, s'est retrouvée s'est retrouvé comme groupe
communautaire de référence. Et la communauté berbérophone, elle a été marginalisée. Voilà. Et c'est cette position de marginalisation dans un pays où la diversité culturelle, ethnique et linguistique, elle est là, elle est présente, hein, et même historique, hein, parce qu'il ne faut pas oublier que ce qui constitue la richesse de notre identité, c'est que tout au long de notre histoire millénaire, nous avons été byzantins, nous avons été phéniciens, nous avons été romains, et tout ça nous a enrichis aussi. Hein, c'est ça qui constitue ce que j'ai toujours tendance à qualifier notre identité, elle est composite. On a un peu de tout ça. On a du musulman, de l'arabe, mais on a un fond, et le fond, il est berbère. Et Le ce fond, référent principal, c'est Mazir, voilà, et ce Sina qui fond vient là. berbère, voilà, ce fond berbère s'est enrichi des apports liés aux différentes colonisations ou différentes présences étrangères qu'a connues notre terre, notre pays. Ce que j'ai toujours dit, on aurait dû faire à peu près ce qu'a fait Nelson Mandela en 94, mais Miguel, le président, et il l'a fait avec toutes les composantes identitaires, le composite ethnique, Ben Issa, oui. sous forme de langue officielle, 11 langues officielles, c'est le seul État qui a plus, je sais pas, plus de 10, 11 langues officielles, et qui fait avec toutes les diversités qu'il y a, que ce soit religieuses, que ce soit linguistiques, qui a fait que maintenant, le pays se concentre à l'économie et le développement. Ça a fait une Afrique du Sud très développée, ce que n'a pas fait Ben Bella et compagnie, Boumdine Ben en c'est des 62. choix idéologiques, hein, c'est des Hein? choix idéologiques Voilà. hein, qui ont été à l'origine de notre problème. Hein. Ouais, c'est des choix idéologiques qui nous ont menés à l'impasse dans laquelle les Katoura. Noral, et Irfan Hadon, Thwol chanson kabyle identité, Kitchdoum Diaz, Révolte espoir dans la chanson kabyle, l'identité au pluriel. Ah oui, il faut Alors, il dit qu'il va le focus beaucoup plus et oui, on guerre ou yaka, mais grand son mot d'or qu'elle a des mesures sous Kanaka. Hamzouarouni, chanson kabyle et identité berbère, l'œuvre d'Aït Menghlat. Pourquoi j'ai mis l'œuvre d'Aït Menghlat? Parce que au départ, le titre devait être chanson kabyle, la chanson kabyle à travers l'œuvre d'Aït Menghlat. Ce que je voulais montrer, c'est comment l'œuvre d'Aït Menghlat synthétise un petit peu toutes les thématiques abordées par le monde artistique kabyle, excepté les berceuses ou autres, mais Louni Saïd Menghlat a pratiquement tout chanté. Donc c'était une illustration de l'évolution thématique de la chanson kabyle à travers l'œuvre de Louni Saïd Menghlat. Il a fait une synthèse, c'est comme si une analyse sociale dans la société kabyle. Il a chanté tout, il a chanté tous les thèmes, de mon point de vue, de mon modeste point de vue. Hein. Révolte et espoir, le second livre, Révolte et espoir dans la chanson kabyle, je voulais porter le focus justement sur cette notion de révolte. Pourquoi la révolte a émergé à travers la chanson kabyle? C'est ce qu'on se disait tout à l'heure. C'est parce que l'identité, notre langue, la culture, l'histoire a été sous pression, a été marginalisée. Et c'est la chanson qui a été l'outil ou le moyen privilégié de cette défense, de cette identité, de cette culture. Parce que dans les années 70, à l'époque, il n'y avait pas de journal en Kabyle, il n'y avait pas de maison d'édition en Kabyle, il n'y avait pas de théâtre, il n'y avait pas de cinéma. Tous ces moyens-là n'existaient pas. Le seul moyen ou le moyen privilégié qui était accessible à tous était la chanson. Voilà. C'est celle qui a permis de... Et puis, à cette période-là, dans les années 70, ce qu'il faut... Il ne faut pas oublier de rajouter, c'est que jusque dans les années 70, y compris peut-être même jusqu'à maintenant, la chanson dans son ensemble en tant que
en tant que art était considéré comme tabou dans la société kabyle. Zik venait de mourir Zmera, Rishnu n'importe où. Ergaz ou Rishnu Yaran, Zerf Vavas ou Rishnu Yaran, Donc la chanson était tabou. Et à partir des années 70, avec les nouveaux artistes, il y a Non, eu... plutôt, c'était bien avant 70 avec Slimane Azem qui a cassé le Oui. tabou. Slimane Azmi, il a un statut particulier. Je te donne, alors, puisque Slimane Azmi, une anecdote que Slimane j'ai. Azem, Temanou, Lourivadala, Flaou, Naka. Et je vais te raconter une anecdote que j'ai vécue en direct de Gounigran, Redbouchenacha, Et on va en Samarakouch. Kilinet Bouchnecha. Eh ben, Kini, Ultimat Dar Lim Tahri. سيو ليمو قناة شفلة غينا قناة شفلة اه شبلاد نكوني اي نو اث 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 مراكش شكل اسم الطار لي مرض أثم لا ثم باراكوش مراكش إفيكتيفمون بوين صغرنا بوين ولت مع بوين دو بليزيور دو فام صغرنا المناسبة طاس أوكي دونك لا سيتي او مو دو جويي نو مو دو جويي مو دو تو شفي غيرها مي جيتي جون جو ديفي افوار 10 11 اون ماكسيموم 12 اون بون ستاونا سبعة بيل أدم لي ناكل يدير الحارة الولد ما سي مغارنيس أدي جبدو مغارنيس لا راديو شفيغا سا أرثورا سي إن فيليبس تاسو سمي سي أن كالم أن سيلونس شفير أولمبيان شفير شفير أيغر 19 راديو باري ومران سيد سليمان عزم شفير وي لا باش تروح عطاس إيه شفير سليمان عزم ده مزوري كش من سي خامل مادة دي غراس على لي مادة دي ثلاث ساعات شادي عندي سليمان عازم على راديو باري كاين حميد حميد حميسي يغسل نسنيك دي ثلويث ما تراجعوا لا فينال كوب دي موند نعثورا كيف Ah oui, mais c'était quelque chose, un moment magique. Ouais. C'est là que j'ai découvert Slimane Azem. C'est là, mais Slimane Azem, c'est lui qui a permis de rentrer la chanson dans les foyers. Mais parce qu'il avait un statut particulier, surtout de Nawarona, c'est l'exilé, c'est Miss Nurgorva, voilà, donc c'est un statut un peu particulier. Ce qui est tout à fait différent avec la nouvelle génération. La nouvelle génération, il dit, quand on prend Idir, Farhad, Sofiane, Jamel Allam, ils ont réussi le miracle ou ce qu'ils ont réussi, c'est à se faire rencontrer les générations. Dans la musique, les jeunes, où il y a des gmslayin, le vieux, il se reconnaît. On est dedans. Les deux générations, les générations se rencontrent et sont en fusion. Ce que ne faisait pas la chanson Kabyle Zik, parce qu'elle portait essentiellement sur l'amour. Il est le chien qu'on est rare n'importe quoi et n'importe devant n'importe qui et n'importe où. Voilà, donc c'est tout ça qui a fait cette différence-là. سيدس Voilà. تورا اثن كفتيد سين ادليس نكيم زورا انت كتزول ذحما يعني محشر بين ديون ومزيا زنقاحن وغن سيف كدا الا سيف كدي سفرا غرزن مكساب الخضر يدي غنان يدي شنان Voilà. كيني بيرسونيلمون مكساب الخضر سي مسلاين سيف كام محشر بين سلان دكيثي مغنس دي الجزائر ما سلا Tout اي ما دي تكوزيت اشاك فوا دي عندي مكساب سي كوم سي جو فواياجي تينيغر تمزرو يتولي عما سينيسا كاكوان اللي يوغوف تولي دهيا tout à تولي fait, oui. سي انكرويابل لو ترافاي كيز اون في لا جينيراسيون اللي نون Voilà. الوهايم Et donc dites
1919, la révolte et l'espoir, donc on revient à ça, c'est que la chanson masculine, c'est la chanson féminine. Ils ont chanté la répression du pouvoir, la sauvegarde de la culture, de l'identité, c'est un combat identitaire, ainsi de suite. La révolte, c'est quoi? C'est Et voilà. Et à un moment ou à un autre, de toutes les façons, les deux combats vont se rencontrer. Ils vont se exactement. rencontrer comment? C'est que Mathwa, un gars comme Chérif Khedam, qui pour moi est un avant-gardiste, même L'hijab tlawin, ma voilà, il sourire, a ouais. Thulawin, Thulawin, Nadia, Smith, voilà. Non, mais ouais. Thulawin, c'est un hommage à toutes ces femmes. L'hijab Thulawin, c'est une vision qu'il avait à l'époque. L'hommage qu'il a rendu aux femmes, idylle et tout. Donc, il y a un moment ou un autre, les deux combats vont se rencontrer, même s'il y a encore beaucoup de choses à faire dans notre société, dans le rapport de l'homme à la femme et inversement. C'est this. Le troisième livre, Idir, c'est. Alors, moi, je n'aime pas idolâtrer parce que même lui-même, je pense, de son temps, il n'aurait jamais accepté ça. Moi, je suis un admirateur, un fan de Idir, un auditeur de Idir. Et c'est vrai, quand on a appris. Mais tu vas me Oui. dire, Aristé, qui ne l'est pas? Qui ne l'est pas Oui, et dire? quand on a entendu, j'ai appris comme tout le monde, on a été surpris par son décès. Il s'accrochait, il s'est battu, hein, il s'est battu avec contre sa mort. Il savait, il était très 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 gravement malade. Et ben, ça nous a tous bouleversés. On était tous devenus, Christina, on était tous devenus des orphelins. Orphelin de quelque chose, orphelin d'un ambassadeur. Hein, donc, c'est lui qui a porté la chanson kabyle, la culture kabyle, la culture berbère, aux quatre coins du monde. C'est un secret qui dit que Pierre Bourdieu était pratiquement membre de chaque famille kabyle, c'est pour ça que ça se mêlait. Il était partout, on l'écoutait partout. Hein. C'est celui qui a réussi, le génie qu'il a réussi, c'est d'avoir fait cette rencontre entre les générations. La convergence de toutes les Voilà, générations. convergence des générations. C'était un fédérateur, c'était un transmetteur aussi. Hein. Donc, parce que le travail principal qu'il a fait tout au long de son œuvre, hein, c'est un travail d'aller chercher dans le terroir, dans l'ancien, pour le faire revivre, nous le faire découvrir, le faire renaître. Et ça, c'est quelque chose de fondamentalement important parce qu'il était lui-même, il était très, très ancré dans sa kabylité, dans sa berbérité, mais il était aussi très ancré dans son algérianité. Hein, ça, c'est quelque chose de fondamental. On avait quelque chose d'un peu, je dirais, je partageais un point de vue qui me paraît important, c'est ce qu'on se disait tout à l'heure. On a une identité qui est composite. On a une identité qui est plurielle. L'identité algérienne. Elle est plurielle, elle est inclusive, elle est berbère, elle est kabyle, elle est algérienne, elle est chaouie, tout ça, c'est la richesse de notre identité. Et je crois que il est l'un des artistes kabyle qui a su très tôt que ce combat identitaire ne pouvait se faire que dans un esprit de tolérance et de respect des différences. Et ça, c'est fondamental. Et il l'a montré dans son travail. Dans le livre à Guy, j'ai essayé de déterminer deux grandes périodes dans l'œuvre de Idir, qui, d'un point de vue quantitatif, elle est pas énorme comparée à Etmenglet, comparée à Matoub, comparée à d'autres. Idir n'a pas
Il n'a pas produit produit beaucoup beaucoup, ok, c'est beaucoup. rare. Il a Il passe produit. 60 ans, il passe 60 ans. Wesh, en l'espace de 30 ans, mec, pas 30 ans de carrière, tu n'as produit que 4 ou 5, je suis arraché avec les albums. Juste, quand on n'a rien à dire, il vaut mieux se taire. Voilà. Et donc dans cette œuvre et dans ce parcours artistique, de mon point de vue, il existe deux grandes phases. La première phase, c'est une phase algéro-algérienne, kabylo-algérienne, berbéro-algérienne. Elle était centrée sur la recherche du terroir. C'est Aveveynouva, Nouva, c'est Sendou, c'est Kabylo Kabyle. Il est resté dans Goukha, pour prendre une image. Comme il était quelqu'un de très visionnaire aussi et que il était très tolérant et très respectueux de l'autre dans sa globalité, il s'est ouvert vers Khaled, il s'est ouvert vers Mami, donc il s'est ouvert à des gens qui n'étaient pas de sa culture maternelle, hein, c'était des arabophones. Il s'est ouvert vers son frère Achawi, il s'est ouvert vers le Targhi. Tout ça pour leur montrer que l'identité algérienne, elle était complexe, elle était composite et elle était multiple. Donc c'est toujours dans un esprit d'ouverture, mais aussi dans un esprit de l'ouverture sur l'autre qui peut m'apporter quelque chose et auquel je peux apporter aussi quelque chose. Donc ça, c'était une première phase qui était importante. Après, il a eu un vide. Presque d'une dizaine d'années où il n'avait pas quelque chose à dire, donc il n'a pas produit. Ensuite, il a voulu élargir cette ouverture et cette ouverture, il a ouvert vers les autres en commençant à chanter lui aussi en langue française, pas des chansons, hein, mais quelques. Et après, la troisième phase, dans cette deuxième étape, c'est la phase qui a consisté à faire chanter des artistes et pas des moindres dans sa langue maternelle. Voilà le parcours donc, de C'était un cette. gros défi, c'était un grand défi. Et parmi les grands, il faut le faire, hein. Mais voilà, mais c'est aussi tout un processus qu'il a mené. C'est parce que dans son combat, si on revient à notre identité ou à notre combat identitaire, a toujours dit la chose suivante: moi, je n'ai rien à revendiquer. Ma culture kabyle, berbère, ma langue kabyle, berbère, mon histoire berbère, elle est là, elle est présente et personne ne peut la nier, personne ne peut me la nier. Qu'on le veuille ou pas, je suis kabyle. Ce que je demande, c'est qu'on me reconnaisse dans mon entité kabyle, dans mon entité algérienne, mais pas, hein, l'expression qui dit je veux être un Algérien à part entière et non un Algérien entièrement à part. Et ça c'est fondamental dans son discours. Donc lui, il dit, moi, je n'ai rien à revendiquer. Je suis ce que je suis. Et par contre, je ne veux pas qu'on fasse de moi ce que je ne suis pas. Très bien. ثاني مثلا انك فاستي دوك لا ثاني كانت حواش في اللي زكي تزريقين ثم جيت ديك الحانه ديك نظن مداكل احمد انك كان يخدم انك بلي شي كنزن يتكن تاس ازال اللي كان بوين يبغانا دي سوفوار اين يشدن راه ثلاث ليت النار ذي ليس النار تو غانا تنفو كان سو سنتلان كارو كي كان تحاوش كي كان عاد في كذا في صنفار نيك ما الا وين صغير
زدت دي الحومة صغير. Alors, normalement, si ما كل شيء الحال ما كني لاق ما كني لاق غير انا بالك ذا الشهر شهرين بالك اللي فا وسروا اثان داير الي شي ليديتور نتا اي ترافاي دو سون كوتي كاين خدمه هذيك قد شهر ديك Je fais les derniers ajustements, les dernières modifications. Le Kadisha Gim Amaïno Thara Difran, Smaras, l'amour dans la chanson Kabyle. Voilà. Sayyirid et Shnant Kweirid. Pareil, hein, donc, il a, donc, Taktaf Tagi, l'Ixen, Harishin, Harisham Zuaru Daimon, il a l'Ixuetum Zurui. امزروي فوالا احريش والسين سي ثغاش نتايري غير يرجازن احريش وش ثلاثه تايري غير ثلاوين فوالا دونك كومون ماشي يمخلى فاكني شنو ورقاس تايري اكنت شنو تمطوط تايري فوالا دونك سي لامور دون لا شونسون كابيل تايري دي شنان تقبيليت Voilà. Après, j'ai un projet, mais Wagi a un projet, il a passe. Hein, j'ai un projet de réalisation d'un documentaire sur Inig Bourriv. Alors, Inig Bourriv, c'est le parcours d'un immigré, Kabyle. Il divida, c'est que je vais fixer le Rorva, dit je vais, Hermé de Smaïural. بارك يموت نع بارك يغاد كني دونك سكمي سي تاع الدار ثاني رمي الغربة فرنسا كنت صغارين لانت ديك كني وزار ام كي صغار ام كي ام كان نسمي اون سان سان يا ابو بري اون سوسانتين دو سان اي شاك سان اي تيلستري بار ان او دو اكستري دو شانسون Hein, il a Slimane Azem, il a Hsnaoui, il a Lounis, il a Idir, Cheikh Arab Ouzgaren, Lania Koulia, Cheikh Hsnaoui, Zarro Perlaoua. Donc, j'ai essayé de faire un dîner, c'est Hawash, un tourage. Idi Mslaïn a fait le Rorba, la Sherif, l'Antiako. Voilà. تنميتي كان سقي لا سين قرن سقي تسايس اسايس قرن اسايس فوالا يوم كادي بغات المنطقة قبيلية كي دو ساعة ثاقية انا تني سفحان هاد سقي خواس ما سمح ليك لانه عيونو مسري باسكو سقصريد لنا شوي دي بونا ارثيرا وسي شوي دي بونا الشغل هذا الغطاس ازال مقراني اشنان تقبيلية ايه بس سمسري ثاقية سامسي ثقين كينو أتاس أتاسي دي روح نسيكس خطر قخام زوجة أكت تسلال مانيث ذاقي عشا صافي ثور هنين نور راين سنا نو كان ماتشي ذا الشنا إلى ثلاثة قبيل ثقي ثروح أغياك ذاقي ذا غي شغب دي ثمرت الغربة أنقى من الله داير أنقى من ماشي عشا الغربة من دي الزاير دي مدى في الدنيا ثورا وين هذي الزاير ما تلزي تقبيلي ثورا هذي الزاير في هذه الجزائر ثير وثينا واحد أكد نوري هي نوتخ أنكدوت أون 87 بتي أون تران دو ريديجي لا تيز لا بارتي فينال نمري هذاك دار مولود الفلسي فورمي على لاسوسياسيون كولتوريل بربر دو مينيل مونتون ما تسلط تعدات السيكس فوالا دونك نمسقسا اش خدم الناس فوالا اش خدمة انك سي بيان تو ناس معنا دار مولود جي اون كيستيون نو كان زكا دوريكي نا ثمشوم ثلاث غديني عليه سرح غاون هاد سانت قبيلي هاد سانت مازال ثار غور غون صغر تدخل مصاين داون يهوان اسكو لو بوبل كابيل va vouloir l'apprendre comme on a envie de l'apprendre aujourd'hui, dans une situation d'oppression et de pression. Il n'y a que choukrara. Et bien, c'est ça. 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 C'est Voilà. Non, mais qu'ils apprennent une langue, tout ce qui est apprendre est bien. Non, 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 we get it's a limoyen, l'école privée pour le français,
وقالوا زنا اللي مويا ثاره الجنة جان صافكش من الجنة فوالا. Voilà. Donc déjà, on a connu des morts. C'est un événement où une série de dermoulures sur la CFRB. Et on connu des guides de l'Orba, donc là, bah, d'un mas, je dirais qu'il y a des Tvaranites, l'Allemagne, la Russie, la Guide à Chaud. الجخام ممكن دي صحارة تصد أتهضر التقبيل أتهضر الصوت فوالا دونك إلا نوجدي إلا نوجدي سيزم إلا نكس أسوأ غيرها ما غلطة نعم الشطار سي كوم سا أن توكا فوالا إي دونك أشو يدي قيمة قيمة شنو تقبيلي شنو تقبيلي ثغورين أم ثيمي طني ولا دي ديك زمن هاك تسدر هاك لي تراديسيون هاك تفاميل هاك العيالي هاك وثمثني ويستثمى لا شونسون كابيل سي سو كوردون اومبيليكال كون با اونكور كوبي نا ديرنييغ ايماج تشمع فني غير يا رب سلاق سلاق فين تحارب هاك نسخت سياره فوالا بور اون تيرم دو كونكلوزيون سات ايماج تلمي سو شي كان كفو غاتا دي وين تيغ بسم الله نكدر صقيه خواس دم نذير دويني خدر قد شنطة تفزيلي تقبليت سوذم أسنان صح نرد سيني سنطارن أنتردو ششوق وين تذليس يفكا أزول تيغير دي تزلي تقبليت لامون نشوصو كبير أكثر نيغة سنطار نو سيمون تقايت دوكيمنتار دي سوفور أفاني شدن سيني يجنع ليكزيل دارني كنو سنكي غادي فور كنت نظن ثماجيت نعفز غيكين ثماجيت إيدين وليدي ليدونتيتي أو بلوريال أكيد نو سات تاكاغا كما دير هنا نضمان سر نضمان بويا وندينو من زمر نصفر حيكون ثان ميرتيك رسقين ثان ميرتيك أكاري نو ساري تاكاغا إيشان مليدي سنتان نظن دوز ماون نظن ديني قيمة ثالويث